Permití mi awor bai pa e siguiente tópiko ku mi kier a trata awe i despues nos por bai pa e preguntanan. Siman pasá djaweps Parlamento a aprobá e lei di privatisashon di RWZI. Esaki ta un momento hopi hopi grandi pa henter Aruba. Pasobra mi ta konsiderá e problemanan di RWZI komo e problema, un di e retonan, un di e problema, e krísis grandi ku nos pais a konfrontá despues ku nos a sali di e pandemia. E tawata ta un problema, e ta ainda un problema serio, e tawata op sierto momento na punto di eksplotá. Klaro, nos a hasi invershonnan nesesario pa evitá esei, pero awor akinan nos tin un solushon struktural. Hopi promé ku nos a purba, pero no a logra, pero awor akinan sí nos tin un solushon. Kon esaki a kuminsá? Tempu ku nos a forma Gabinete Wever-Croes dos, Minister Ursell Arends a pidi pa e haya un ròl importante den buska solushon pa ku e RWZI. Komo minister enkargá ku naturalesa i dus tambe waste, desperdisio, esei tabata su responsabilidat i el a bai kunsa buska kon por yega na solushonnan i el a purba diferente manera. Entre otro, el a yega di ubiká fondonan riba presupuesto pa nos mes hasi un invershon di dieseis mion, ku no ta sufisiente, pero ku tabata nesesario sí pa patch pleister aki, pleister aya. Pero ni esei nos a logra dor ku CFT a pone preshon ku nos mester a baha e deficit na aña 2022 i e ora nos mester a skrap esaki. Ora ku una bes ku el a eksplorá tur e opshonnan, el a ekskluí tur otro solushon, a yega na e konklushon ku mester privatisá e planta. Pasobra gobièrnu no tin e posibilidat pa duna un kompromiso struktural di tempu largu, término largu, pa por pèrkurá ku e planta ta wòrdu invertí den dje. Pues, ta privatisá. Esei ta e promé desishon ku nos a tuma. Despues mester a disidí kon i den man di ken. Einan ta kaminda ku Minister Glenbert Croes tambe a bin aden, pasobra ora hasi un apelashon riba dje pa yuda atraves di kompanianan estatal, Sin duda, apesar di tur e riesgonan, e liabilitynan ku e kompania lo tuma riba dje, el a disidí di saka un man i yuda i asina nan a yega na Utilities ku a aseptá e reto grandi aki pa tuma over e planta di gobièrnu pa perkurá pa drech'é, ampli'é, traha un planta nobo i perkurá pa nunka mas nos tin problemanan ku nos tin awendia di molèster di RWZI. E ora nos a lanta un stuurgroep ku ta konsistí di representantenan di e tres ministerionan, mi ministerio naturalmente, ministerio di, den kaso di mi ministerio tabata DOW ta wòrdu apuntá i DWZ, Departamento di Asuntu Hurídiko. Di parti di minister Glenbert Croes a apuntá Utilities i di parti di minister Ursell Arends a apuntá señor Jossy Figaroa ku ta ku penshun pero un siudadano hopi preokupá pa estado di e RWZI i manera ke mes a bisa mi el a disidí di tuma e reto aki i hasié pa Aruba. I siman pasá djaweps nos por a presentá e resultadonan final den Parlamento. Muchu otro opshon no tin. No, no, no tin otro opshon, dispensá mi, no tin otro opshon na Aruba. Nos a purba di tur manera. Nos a purba di keda kuné i drech'é nos mes, nos no a logra. Nos a purba di privatisá, pero bo tin ku privatis'é den mannan semi-públiko, no kompletamente privá, pa bo tin un poko mas kontrol, i e ora nos a yega na e solushon akinan.